Bo ta yu? Bo ke salba? Kiko mas? Dios tin otro karnénan ku no ta di e kurá aki, pero pa medio di e mensahe di e tres angelnan, nan tambe Dios lo trese na su kurá. Tur esnan ku sali for di Babilonia, Dios lo permití nan di bira yu di Dios pa medio di boutismo. Gloria a Dios! Pasobra e boutismo Awor ta bay laba rom tira afó, awor ta bay laba droga bacha abou, fornicacion ta keda den fond di laman, awor bay esei ta bay keda laman, pasobra ta bay acepta Jesus. Ta bay di kico? Bautismo. Wak tin ora e enemigo tambe ta gaña nos. Wak e ta bisa bo bautisa nan chiki, anto despues bo ta cuminsa haci pica. Tur pica ta skibi den cielo. Oke? Engaño. Wak, scucha bon. Niun kaminda den Beibel tin kaminda boutismo chikí. Pasobra bo nanse bo no tin piká. Bo no ta ni pensa piká. I e manera di spren awa riba kabes tampoko no ta konta. Dikon? Pasobra e ta den Beibel. Wak, no ta konta iglesia, ta konta enemigu. Te a bin ke kosnan ei. I un kos mi ke wou komprondé, ku Hesus a hasi un ehèmpel. Kon hende ta bira yu di Dios? Kon bo ta laba bo pikánan? Wak foi chikí na yòn di seis aña, pa hasi abortus. Wak awor bo ta bieu ochenta aña, bo ke sa ku bo ta bai shelu. Luka ta skibi den shelu abortus, pero e ora i ta ora pa bo bai bin awa i laba bo piká. Cosa tin ora mi tene mi tene con mi gana di usa di nobo. Lava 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 tiene que limpi limpi. Mi ke ta limpi limpi, pero no importa limpi, pasobra e husticia di Jesus te debe conta pa mi. Ora mi yega na hue na e huicio cu nan precisa Seti Francisco Isidora yu di Chayo pasa dilanti pasa bin dilanti si. Pero ora mi yega ta Jesus a cana bin a cumpra cu mi sanger ta mi husticia ta conta p'e ta manera nunca mi a peca. Awenochi bo ta ku Jesus representa bo? Ruman ami Jesus bai representa mi. Ku tur e kos ku hende ta pensa di mi, ku tur e kos ku hende ta bisa, ami ta shelu mi ta bai. Ke bosan ke bosan pensa? Mi ta shelu ku Hesus. Pasobra un ta pa mi hustisia, un ta pa mi gañamentu, un ta pa mi hòrtamentu, ta pa hustisia di Hesus. Mi ta bai shelu. Pasobra mi ta konfia den dje, i ora mi konfia den dje pa fe, mi ta stoi hòrta, mi ta stoi gaña. Pa mi rea? Danki Hesus. Pa hustisia. Un hustisia limpi di Hesus. E ta kredit'é na bo fabor i djalumingo awor e angelnan ta pará. Nan tin fiesta. Fe wòrdu ke bo mester mira den shelu. Nan ta pariba pa bou pasobra nan sa ken ta bai bisa sin Hesus. Anto nan ta wak, pero Hesus si sa pasobra e konse su kaminda. Kiko mas? Revelashon 18 versíkulo 4. Warning, Kitou! Wak e angel ta su yamada dramátiko. E ta bisa. I mi a tende un otro bos for di shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den su pikánan i pa bo no risibí di su plaganan. Beibel ta bisa nos Ku nan ta praktiká piká. Wak, bo ta ku komprondé kiko men di praktiká piká i ki bo ki ki bo ta ku komprondé kiko men di ku e ta hasi un piká. Wak, ora bo ta praktiká piká ta ku bo ta den dje. Wak, ami por peka si mi ta hende, pero wak mi ta biba den e kos. Pero wak ken ta biba den e kos i e angel ta yama nos, Sali afó! Sali for nan! Pa bo no risibí di nan pikánan. I tin un kaminda e ta bisa pa bo no risibí di e shete plaganan. I ta bisa ku despues di e kontesimiento ku e angel kabes un yamada i ku aprobashon sera, shete último angelnan ta bai basha e rabia di Dios riba e mundu aki i lo kuminsá ku un yaga. Wak hendenan ta kai kishikí, wak un ta sarampi, pió ku sarampi. Osea esaki no tin kuro. Ey hermano, Dios ora nos. Hermano, bo sa fe ora un hende nanse, e tin un problema grandi. Sa ki problema ta? Sea bo ta ku Dios o bo ta ku enemigo. Bo no por bisa, ay no, pero. Bo sa, ey, bo sa ki, mi, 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 no, bo sa no ke bala ku kitano. Oh, bo ta pasa un bel bel ke bala, ay, no, mi ke un, un dos. Anto ay, mi brother, ke bala, bo sa, ami tin dos. Pero den wega aki, sea bo na Hesus o na enemigo. Ora bo nanse den e mundu aki, sea bo tuma un desishon pa sigui Hesus o sigui enemigo. Wak, e koki no tin kuenta ku no tragu. Anto Dios ta yama nos wak ku un amor tierno pa nos ta ku Hesus. Bo sa ntei? Nos a komprondé? Awor mi ke bisa un kos, Den e iglesianan aki ku ta warda djadumingu, tin hopi yunan di Dios, hendenan inosente ku lo bini i apseptá Hesus. P'esei nos mester kitau ku husgamentu. No husga e hendenan, no husga e iglesia, pero husga e enemigu. Ta e ta hasi kosnan aki. Kiko mas? Juan unu, 12. Esta dushi wak e wo! Ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber. Na tur ku apsept'é, ku bisa tene basta, i no kome kos na e mas, na e mas, na e mas. Anto wak ei nan a grita mi, Koi koi tira for, so koi e tin ora e ta tende, e tin wou e ta mira. Ta Dios, Hesus ta Dios. Wak mi ta mal na djeme di puresa. Anto bo bisa tambe, si bo ta un bai sai 20 aña largu, no kore ku ne brut, su 20 aña ta duru. Bisa papi of mami, mi por sigui bo mas, mi sigui Hesus. So tin hopi bo un programa di hoy. Ta tende? Papi of ta mami, mi por sigui mas. Mi ta sigui Hesus. Bo tin? Bo a komprondé? I e bisiña ku tin 40 aña sin papia kuné, ku bisa murai asina grandi, bai drecha kuenta kuné. I esnan ku arepentí kaba tambe bai drecha kuenta ku bo ruman. Si bo ta bokando bai drenta falsedad, yalus, wak Dios wak tur kos den nos mente. P'esei tur nos mester konfesá nan. P'esei el a yama nan Laodisea tambe arepentimentu. Pasobra den ta kere ta sabat so, anto bo ta hasi un tiki redu, bon ta drenta. Arepentimentu kompletu, bira na Hesus. Awe nochi mi ta tabata ku kristiannan tambe. Señor, nos a cana bin pa wak anto bishita, bo ta wak bishita. Wak bishita miho pa algo bo. Tin un tempo ta iglesia bo ta papia no ku bisiña. Bo ta zunda colega, papia mal di nan. Bo ta dentro ruman. Wak e koki ta un arrepentimento completo. Anto awe nochi rumannan wak Dios ta papia ku nos tur. A yega tempo. Pa nos arepentí di kurason. Mi ruman wak, mi ta bisa bo algu, mi ke hasi un arepentimentu di kurason, pasobra asta arepentimentu ta bini di Dios. Mi ke pa Dios na mi e arepentimentu berdadero, pa kambia mi ser. Ruman, no djafó pa traka di kristian ni manera di kana, pero djaden, bo a disi. Mi ke pa Dios kambia mi djaden. Bo sa dikon? Si mi no kaba djaden, maske kuantu mi grita, ora mi yega wiso, Dios lo mira paden, no pafó. P'esei Beibel ta bisa nos ku Dios ta mira kurason. Bo ta ei? Kuminsá ta haci nos kuentanan. Ora mi a yega segun ta papia kuné, esun ku ta papia riba dje di bo ta bo bisiña. Bo ta un arepentimentu pa tur hende. Anto e kos di mas pió pa e kristian awenochi ta orguyo. Pidi Dios pa nos ta humilde. Nos tin un kurason di Hesus. Anto awenochi mi ke bisa bo un kos, mi ke tin un kurason di Hesus, no kurason di hende. Pasobra e kurason di hende ta partidista. A Un kurason ku mi ka ku sotis, pero ku Robert si mi ke ta. Anto mi ta papia ku sotis riba Robert. Fout. Bo tei? Esei ta un arepentimentu kompletu. Anto si bo ke bo kere sin kere òf no, ora bo yega huisio lo bo sa. Su te ora nos ta kere ku si ta opi aña kristian kibou. Nos tur mester arepentimentu, pero Dios ta yama nos sali for di Babilonia, wak ku ta konfushon. Pero esunnan ku ta di Dios, nan ta bira yu di Dios, koredero di Reino. Ma tur esnan ku risibié, na e ta duna derecho pa ta haña. Wak bon ta tin derecho, pasobra bo ta kriatura, pero bo haña derecho di kiko? Danki Hesus. Bo sa tin ora no? Bo ta puntra Dios, Señor, mi ta yu di Dios? Un bia mi ta ta riba New Haven, anto mi haña un preokupashon, mi ta kore mi outo bai, mi di, Señor, so mi ta bo yu bèrdat? Pasobra wak mi ta bira mi mes djaden. Wak un ta kore djafor, ruman, bo sa wak djaden? Ruman, bo tin un spil djaden ta wak. Ora si tin un madre ruman, mi ta kore bai asina aki, mi di sigur mustra mi mi ta yu. E ka para na McDonald punda pero mi wak un trabou, ora mi ta ba un machi na kama mi, mi di ata machi, ma ka mi machi ke e di mi ta pidi Dios pa nan yu. Bo sa tende? Ma ba fe mi outo, pisa Dios mustra mi, ma kana bai be yuda e machi, e di mi ta pidiendo Dios pa nan yu. Despues di tres ora acepta Jesus tambe. Si bo dal mi, ta Jesus ku tuku bati. Anto awendochi Dios ta bira nos yunan. I tin yu di Dios ku a skucha su bos. Bo ta bira ko-heredero di Reino, salbá den Hesus. Kiko mas? Resultado di boutismo. Sí. Ora e rito aki wòrdu hasí ku sinseridat, e ta un testimonio públiko. Tur hende mester sa na playa djadomingo awor, ora ku Pastor John Williams, un hòmber ku Dios a pone ordená pa baha nos den e awa, tera tur piká i sali komo yu di Dios. Danki Hesus hom. Anto wak e ta bisa. E ta un testimonio públiko na e bida nobo den Kristu. Pordon pa e pikánan di pasado ta wòrdu pèrmití i un midí abundante di e Spiritu Santu. Danki Hesus. Na e momento ei bo ta un konsolador. Wak e ta bai kana ban di bo, wak e ta bai kana riba bo, e ta bi den bo. Mi bisa bo algu. E ta den mi. Wak ora mi tene tuma, mi sa mes. Ora mi tene wega number, mi ta komprondé. Pasobra e ta den mi. Ke sali mi ta bai tumba, ke sali mi ta kumba number, pero wak e ta den mi. Wak e ta kiko si wak kiko no si koe. Wak e ta den nos. E ta un guia. Wak no ta pastor. Pasobra pastor tambe mester dje. Tur hende mester dje. E ta un guia. Te ta bisa bo kikou bai djaki, papia esei, no hasi esei, kikou si, hala ki ban, tur bo ta bai tene wak como te como hende, tur bo ke bai ki ban, e sa no no, kikou. E ora bo sigui persisti, ta ei bo ke bai, e ta un ban ora bo. Ora bo bai, bo kin bo tene, bo ta kore bin, bo ta kore bin bek. E ta laga bo nunka. Kikou. Ora bo bai, e mester wak bo. I si hay un chens, e ta mata bo. Esei si bo ta cuidao. Mi ta wak bo den chens, pero si bo ta chens, e por mata bo. I si e mata bo den te chens, bo ta perdi. Amen! Bo ta un dede, bo ta tur. Anto kiko mas nos ta di nan? Hechosnan dos, versíkulo 38, I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Hesu-Kristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Algun di bosnan ta bin risibí un don di Spiritu Santu ei di e ta bin kana den bo i e ta bin habri bo mente. Ora bo habri Revelashon, ora bo habri Daniel, awor mi ta komprendé kisei ta kemen. Awor mi ta mira, bo a mira so wak e Spiritu Santu yuda bo. Promé no, promé bo ta ku tuma desishon, bo ta komprendé algun kosnan di salbashon. Pero ora ku Spiritu Santu bin, e ta mustra bo tur bèrdat. Bo so ta studia na kas, bo so ta komprendé. Bin kompartí ku a mero ki bacha ku Spiritu di Dios. Kiko mas? Ademas, esun ku boutismo ta yega di tin un relashon nobo ku Kristu. Galationan tres, 27 pa 28. Pasobra boso tur ku a wòrdu batisá den Kristu a bisti boso mes ku Kristu. Ora un hende boutisá den Kristu, ba el a bisti Kristu. Bo sa kimen di bisti Kristu? Ora hende wak bo, wak nan ta bira Hesus. Ba bo aktitut, bo manera di bisti, bo manera di kana, ba bo manera di papia ta di Hesus. Vamos cabeza rumannan. Nos pidi Dios aki. Dios yama su yunan. Hermano, nos pasa un siman den un terapia caminda cada un di nos a haña oportunidad di por tin un bon salud fisica. Hermano, mi ke bisa bo salud fisica ta na bo bienestar. Pa Dios ta interesa pa bo tin un bon salud. Pero apesar ku bo tin bon salud, tin un malesa ku no ta kura, se ta piká. I pago di piká ta morto. Pero Dios den su miserikordia i Dios den su grasia hasi provishon pa asina bo haña un salud spiritual. I e salud spiritual ta den Hesus. I nada mas ku Hesus. Awe nochi Señor ta yama su yunan, Bin, bin na e trono di grasia. Bin pa bo sera e pakto fe awe nochi ku Hesus. Bin pa bo sera e pakto pa bo prepará pa e bini di Hesus. E yunan di Dios bin. Bin sin miedu, oshi, no oshi. Bin, yunan di Dios. Gloria na Señor. Danki, Hesus.